Ia somaini bako anga an·chingni pagipa P.A. Sangmako anga gisik ra·a. Maina ripengrang, angni pilak kam ka·anio, angni pilak politics-o, an·chingni pagipa P.A. Sangma angna gimikkon skia. Angni chonaoni public-na ka·sana, public-na kakket ong·e kamko ka·na angni pagipa P.A. Sangma angna skianga. Politics-o maidake kam ka·na nanga. Politics-o maidake chongipa mandeoni dal·gipa mandena, nang·ni party worker-oni party president-ona, office-o kam ka·gipa peon-oni chief secretary-ona, nang·ni gariko salgipa driver-oni nang·ko nitimgipa police-rangona, pilak manderangna ka·sana nanga. Pilak manderangko mande ra·na nanga ine angni pagipa P.A. Sangma angna skiangaha. Anga maming saloba biko gualna man·jawa. Aro da·alo ia cholko ra·e North Garo Hills-ni manderangsan ong·ja, A·chik a·songsan ong·ja, indiba Meghalayani pilak manderangna anga dike aganna sikenga. Angni ama dipet anga kakket ong·e anga Meghalaya State-na aro Meghalaya State-ni manderangna kam ka·gen. Ia somaini bako anga an·chingni gitcham Chief Minister-koba anga gisik ra·a. Aro dingtangmancha anga Dr. Mukul Sangmakoba anga mitela. Bini re·anggipa bilsi 8-ni gisepo Meghalaya State-o Chief Minister-ni post-ko ra·e bini kam ka·anio kakket ong·e kakket ong·e bia Meghalaya State-na kam ka·aha. Aro bini ama dipet bia dingtang dingtang program-rangko aro development-rangni scheme-rangko bia organize ka·eming an·chingni Meghalaya State-na bia dangdike on·aha. Anga dingtangmancha ia cholko ra·e an·chingni gitcham cabinet aro an·chingni gitcham Chief Minister-koba anga mande ra·a aro ia somaini bako anga biko mitela.